Dass du, o Herr, vun der ganzen denen, denen, dem sech alles zouwenne muss. A wir der Annam Checht bezeigt, dass du dech manifestéiert an offenbart hues. Dass du deng Zeechen erofgeschéckt an deng Beweise verréckten echt ginn. Dech bezéien, dass du onofhängeg bass vun allem ausser dir a gerecht iwwer es Irdesches. Ech fléien dech u bei der transzendenter Herrlechkeet vun denger Saach an der héchster Muecht vun dengem Wuert bestätegt deen, dee wëll ginn. Wat s du Wat den Doft vun denger Akzeptanz verbreet. Du bass wierklech den Allmächtegen.